Ngaithlatuhai chibai le. Thlamur ni 19, Pathienni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Manipur ADGP ama le ama an kap. Assam Rifles haiin sawrkar khap dumziel tam tak an man. PM Kisan apply-na dinga government user account tehlem siem leiin mi pathum man. China kutsuok companies tam tak hai China sipai People's Liberation Army, PLA hai le inzawmna nei. Tuhin chanchin kimchang lemin. Manipur Additional Director General of Police Pu Arvind Kumar chu zani khan office-a ama le ama a silaiin an kap. Pu Arvind Kumar hi na takin a hliem a, Raj Medicity Hospital panpui a nih. Doctor haiin inrang takin an at nghal a, thulak a ni chen hin a ngirhmun doctor thusuok a la um nawh. Kum 1992-a Indian Police Service tling Pu Arvind Kumar hi hienga ama le ama an kap elna san ding awm hi hril thei a la ni hri nawh. Thlamur ni 17, 2020 khan Assam Rifles Thoubal District, Manipur-a umhai chun ramdang siem sawrkar khap dumziel burpui 64, cheng vaibelsie 1.10 man hu ding an man. Hi ramdang siem dumziel hi inlirthei Mahindra Bolero pickup-a an phur a na, Heirok hmuna Assam Rifles haiin an lo man a nih. Motor khaltu, motor le thil mana umhai hi Pallel Custom Office kuta pek lut an ni tah tiin ei thulakna chun a hril. Konarol Trio hai chun music video thar, Hausakna Thuruk ti hla chu zani zan dar 7 chanve khan an lo tlangzar tah. Hausakna Thuruk ti hla hi famta Pi Lalruotkim Tusing a hringnun testimony-a inthoka phuok, a hma khawma inlar le sak hlaw tak a lo ni tah. Hi music video hi Diamond Media Production suksuok, Ruolngul Records-a khum a ni a. Diamond Media Production YouTube channel-a mitin en thei dinga kap kai a nih. COVID-19 leia khawvel mipuiin harsatna nasa tak ei tuok le inzawmin Manipur Commission for Protection of Child, Government of Manipur-in Thlado ni 24, 2020-a thusuok a siem le Commissioner of Education School, Government of India-in Thlado ni 20, 2020-a thusuok a siemhai besana HSA Churachandpur Joint Headquarters-in a thuneina sunga school hai thupek zawm dingin ngenna lekha a lo pek tawl ta a. Amiruokchu, beisei naw angin HSA Churachandpur Joint Headquarter Functional Area sunga school ṭhenkhat haiin state sawrkar thupek le HSA ngenna zawm nuom loa student hai kuoma fee dawl le fee pe dinga inhriettirna school haiin an pek ti hriet a ni a. HSA Churachandpur Joint Headquarter chun pawi a ti hle. Sawrkar thupek le HSA-in hnina a siem hnung khawma thusuok la zawm nuom lo le pawisa lo ei la um hin, inchuk lai naupang, nu le pa harsa tak tak hai hmakhuo ngaitu an ni naw zie le naupanghai harsatna hrietthiempui an ni naw zie a suklang a nih. Hi thu hi HSA chun ngun taka a ngaituo nawk hnungin, HSA Churachandpur Joint Headquarter Functional Area sunga school fee dawl le la zing school hai chu sawrkarin an chunga ieng ang action a lak a ni khawma, HSA chun sawmdawlin ṭhangpui naw ni a, mawphurna iengkhawm la naw ni ti hi mipui le school hai hriet dingin kan puong tiin Education Department, HSA Churachandpur Joint Headquarter thusuok chun a tarlang. PM Kisan apply-na le inzawmin, sawrkar hrietpui loin user account lo hawngin beneficiary tam tak district official hminga approve lo thaw mi pathum Cyber Crime Police Station, CID, CB Manipur team-in an man. Mana umhai chu Gaithoilung Kamson, son of Meikeilung Kamson of Kakhulung Paona Bazar, Imphal West, Khoirom Bobby Singh, son of Kh. Brojen Singh of Phubala Makhama Mang Leikai, Bishnupur le Khoirom Roshan Singh, son of Kh. Ranjit Singh of Phubala Makhama Mang Leikai, Bishnupur hai an nih. PM Kisan hi apply ding hin sawrkarin sub-divisional officer haia inthok chau approval an thawtir a ni a. Amiruokchu sawrkarin mipui ta dinga a awlsam lemna dingin Common Service Centre, CSC-a hai phalna pein Application pekna kawnga SDO ṭhangpuiin, SDO-in approval thawa hmu chau a ni hlak kha a nih. PM Kisan hi lo neituhai ṭhangpuina dinga sawrkarin hi scheme hi a siem a ni bawk tiin nitin thusuok Hmar Daily News chun a ziek. Liem ta Zirtawpni zan dar 10 minute 35 khan 3.7 magnitude-a hrat lirhningin Mizoram Champhai a sawi nawk. India rama lirhning suitu National Centre for Seismology thusuokin a hril danin, hi lirhning hi Champhaia inthoka sim tieng kilometer 30-a hla, hnuoiril kilometer 80-a inthuka inthoka hung inirsuok niin a hril. Hi lirhning hi darkar 24 sunga Mizorama vawi hni lir an hningna a ni leiin mipui tam tak a sukthlabar hle. Farkawn khuoa lem chun lirhning ṭi leia mani in luma riek ngam lo tam tak an um leiin Farkawn khawtlang chun riekbuk panga lai mani ina riek ngam lohai riekna ding a bawl. India sawrkarin app 59 zet el hmang a phal naw hnung thla khat khawm la tling loin China kutsuok companies tam takhai chu China sipai People's Liberation Army, PLA hai le inzawmna nei an ni thu India sawrkar chun a lo sukchieng ta. Kum 2017 khan China chun intelligence law a lo nem det ta a. Hi dan dungzui hin ringhla um thilhai chu thunun thei a ta, thil siemna hmun a nuom angin hluokhum theiin, khawl, motor le hmangruo device hai khawm chel tang thei a tih ti a nih. Hi thu le inzawm hin US Secretary of Defence-in US Congress chu hieng hin a lo inhriettir. Sipai thahratna le ram himna dinga hma suksawnna ding hin China sawrkar hin ṭhang a lo khaw tak zet a nih tiin. Hi lei hin Chinese companies hieng Huawei, ZTE, TikTok le a dang danghai hin China sawrkar intelligence hai ṭhangpuiin an poimawhai pein a lo inthlawppui a nih ti an ziek leiin a zawm ngei ring a nih. Mobile tienga company inlar le inṭhangdung tak el Huawei khawm hi PLA le inzawmna ṭha tak nei an nih. Huawei hmusuoktu Ren Zhengfei hi Deputy Director of the PLA Engineering Corps lo ni ta a ni a. Huawei hi 1987-in Shenzhen hmuna a lo hmusuok a nih. Hikvision CCTV camera siemsuoktu China Electronics Technology Group Corporation, CETC hai hin India rama nasa takin an hmangruohai hmang an nih. Andhra Pradesh-a khawpui pakhat Sri City-a khawm 2018 khan crore 320 zet an thuomhnaw lo indawrpui an ni ta. CETC hi China rama sipaihai hmang ding electronic siemsuoktu an ni zing. Manipur COVID-19 ngirhmun. Positive case hmusuok ta po, 1891. Active case, 709. Damfel ta po, 1182. Recovery rate, 62.50%. Aw le, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai, hun hmangin hawi ro.